Gara-gara gembrek gak cawi. Bukan harus murah barang ya. Iki lurus tengah tenan iki mikane. Di kebo. Galbare pas banyune munggah, guys. Lho, guys. Galbare kaya kedokan. Ngene iki bental pira to, Kang? Halo geng, selamat sore, selamat layangan, selamat gembrek. Kita akan melihat penerbangan ini guys hari ini. Gara-gara gembrek gak cawi ya? Hah? Gara-gara gembrek gak cawi? Gara-gara gembrek gak cawi. Mari gembrek gak cawi yang ini. Kualat. Sana ada layangan apa ya? Oh, apel. Layangan apel terus sendernya menggunakan kayu waru guys. Ini karena Mas Mondong. Ini adalah salah satu mekanik sendirian dari Kota Sumbersowu. Oke, semakin sore semakin rame kayak toko apa ya? Wih, oke sendiri kayak di badannya ya. Jadi kita akan mendekat ke sana. Bukan harus murah barang ya. Iki lurus tengah tenan iki mikane. Ya. 2,5. Penangannya 3 meter piro? 70. Oh, gede ya. Oh, layarnya dobur. Oke, kita akan mendengarkan suaranya. Oh, loh. Kayu waru, guys. Andalan. Bene toh? Layangannya nggak begitu besar, guys. Sebenarnya kayak kayu waru ditinu wenteng dalam gede. Oke. MJP. MJP. Mbah. Karena malu sih. Mas Mondong nih. Suaranya agak dalam guys. Yang ini kurang anu. Kali. Cari aman. Di kebo. Galbare pas banyune munggah, guys. Tanggal piro ta jane munggah ngene iki? Wih. Saya munggah 26 dari dhuwur. Oh. Lho, Kan slawe lah kok ini. Gila. Bro guys, halo. Oke, boleh aman. Cari tempat aman. Nih guys, galbare kaya kedokan. Ngene iki bental pira to, Kang? Jawa 26. Oh, Jawa 26 ngene iki ya. Tapi Jawane laut. Gede mampeke. Oh, Jawane laut. Tapi 26 ini ngene iki. Angin lumayan makanya. Mantap. Iki pito yang layangan iki, Peh. Gila. Wow, bergara guys.